Horas madihita bangso Batak. Poda sian oputa si jolo-jolo tubuh tuhita di tahun 2020 ton. Nani surat ni Nixon Sinaga. Rade adat Batak. Rikot dohita mangulahon adat Batak. Asarade hanguluan nasonang holong lasni roha pada muluat na lolo songoni pangalaho sudena asa denggam ma luhut parulaon ni na tua-tua dohot na poso pataridahon pangalaho na marada asahot unang mose obar diak kana masa jala dakku mosing songo bulung diulus alogo rade manyan hita maniop adak Batak nang dingolu siapari songoni ulaun paradaton ay diroha doho pabahenan do tarida jala mangolu ruhut ni dalihan natolu akahalak Batak nanaing pasuadahon adat ni bangso Batak lau siding do ibana di padau sian parohaon na burju suak sumoni sian hanguluan na mauliutus patugijang udut rade mangulahon adat tolap doi saleleng kita Batak manggogohon sumisi sian hosom do hotel mardomutusido elat nang latepe unang manian maringanan di bagasa dirita asamanat mangilik pasangapon mahita di ngulu siapari sude marade mangulahon adat horas selamat tahun baru 2023.